Цудухьа хьайба мелхар е вӀаштӀехьа хилча, цу сахьте из лорагдуг вай. Цун хьал тахка а, из гучадаккха е бӀаргагуш зувш хила деза, лаьрхӀа чакхдаккха деза. Дукхача шерашка вай мехка хьайбаш дарба деш цӀихеза ва Мурзбекнаькъан Аюп. Ший болх дика кхетабеш, ший карьера еш говзалца наха накъавоалаш хьавоагӀа из. Се Аюп волча воагӀаш, сай цис доаладаьдар аз. Цун лорий дарба эше хьажийта. Это наша работа. Могаш доацаш да. Да, могаш доацаш да. Ашинча хӀама доагӀаш хана бӀаргал из хул цун. Дукха да Аюпа кӀалхардаьха хьайбаш. Цар могашала откъам бола хӀама юстардоаккхаш, лаьрхӀа хьож из царга. Дарба деш хилча доахан, цискашта, кхыдолча хьайбашта дукха хӀама эш, функциональная диагностика яхаш я, цунца цхьана болх бе вӀаштӀехьадоал тхо, УЗИ аппарат подключить даь, болх беш ший соответствующая насадка йолаш, зӀамига долча цискашта, жӀалешта УЗИ яккха вӀаштӀехьадоал. Цул совгӀа операционный, ший йоагӀача тайпара стерилизационный шкаф, мел йоагӀа инструмент, дӀатекаш дола тайнаш, деррига разовые использовать деш. Хьалха мо стерилизовать де дезаш а, царна контроль е езаш а, стерильность йий хьо яхаш. Из хӀама дац тахан. Использовать мел дер тахан атта чакхдоал, каьхат хьадаьсташ тӀехьа йола хӀама еррига стерильный я, тудашка мы это используем в стерильных условиях. Цхьаькха ер тха пункт искусственного осеменения хьайийлла болх бе безам болаш, дӀадоладаьдар оаха из, но тахан из материал кӀезига мискъал долаш, хьатӀаяь, из аппарат заправить де, жидкий азот деза, сохранять де минус 186 градусов, из температура латтаргйолаш, постоянно ӀотӀаэтта дезаш жидкий азот хул. Из арахьара хьатӀа дезаш да. Цудухьа тахан кӀезига юха тӀехьашкабаьннаб цун болх ца хиларах. ДӀахо дудача хана, бӀаьсти дӀаяьлча, я думаю, бӀаьстенгахьа дӀадирзача, из болх мотт оттабаьнна хет сона оахаш. Аюп, дӀахо циска мишта дӀачудигадар вай аьннадар? ДӀачудига, УЗИ кабинете дӀачудига цунга УЗИ яьккха. Как раз вай из хьожаргда-кх цун чухьнахьа долчунга. Говзача лоро шийца кхы а новкъостий болаш тахкар циска хьал. Хьахьокхаш дийцар цун гуш доаца лазараш. Кишечник забит. Да. Ну, вот эта взвесь, конечно, в мочевом пузыре немного беспокоит. Видимо, мочекаменной болезни. Почечку, почечную лоханку. Посмотри, конечно, правая, левая, если получится. Ага. Да. В общем, надо использовать препараты тогда соответствующие. Мисс йола маьженаш чакхъяьха, эша дола дарба хьаяздаьр Аюпа. Ший яьча комага хьежжа, лел менача хилга хьежжа, образование же. Это минеральное образование, минеральные камни, которые образуются в мочевом пузыре. Это предвестники развития мочекаменной болезни. Мочекаменная болезнь цискашта, особенно маӀа цискашта дукха хулаш да. Цар ший йоагӀача тайпара лечени ца йича дӀахо дола хала хьал гучадаргда, но хӀанз из лечени назначить дергда вай цунна йоагӀача тайпара. Уж кхерий даш-даша хьаарадаргдолаш. Кхы йола органаш нормальные, но в лёгких тхьовра вайна ладийгӀа, УЗИ хьахьокхача тайпара сужение бронхиального дерева, сужение бронхиальных ходов, оттуда и признаки одышки, которые проявляются очень частым дыханием и затруднённым дыханием у этой кошки. ДӀахо доагӀаш дола дарба, зӀамига признакаш хьалха даьха, доагӀача тайпара дарба хьаде деза да-кх цунна. Кулой Ася Шолча-Хьарий ветеринарни декъа заведующи я. Иштта ультразвуковой аппаратаца хьайбашта диагностика ю цо. Харжа никъ халонаш йолаш бале а, айп санна бола говзанчаш атташ боах цун болх. Из къахьега йолаш дукха пайдане полхам ийцар цо царгара. Цу ховр хьахьеха а, эшача метте гӀо де а дика новкъостий ба из къонача говзанчашта. Мой путь в ветеринарии начался с того, что я поступила в Назрановский аграрный техникум. Проучилась там 4 года. На четвёртом курсе проходила на базе нашей станции ветеринарной практику преддипломную и производственную. И после практики меня пригласили на работу. Вот, с тех пор уже прошло 5 лет, я работаю 5 лет, получается. После окончания техникума я поступила в Дагестанский аграрный университет. Сейчас обучаюсь на шестом курсе на заочной форме обучения. Когда начинала работать, Аюп очень сильно помогал, Аюп Умарович, конечно же, и поддержку оказывал, и Аза Мусаевна тоже наша начальница. В общем, все только поддерживают молодых специалистов. И мне кажется, это тоже какую-то свою роль сыграло в том, что у меня и интерес не пропал, а наоборот, он только рос со временем. И начальство также поддерживает нас в том, что они оснащают наши рабочие места необходимыми инструментами, скажем так, инвентарём. С этого года у нас появился УЗИ-аппарат. Раньше такой возможности не было в республике, но сейчас она есть. Мы проводим ультразвуковые исследования, так что зовём всех, кому необходимо, и просто даже для профилактики. УЗИ яьккхачул тӀехьагӀа балха новкъосташца, циска эшаш йола молхашца дарба дӀадоладаьр Марзбекнаькъан Аюп. Хьал чоалхане дале а, Аюпа хало хаьттад царга хьежжа. Кошка, конечно, болеет не первый день. Она имеет патологическое состояние глаз, носовая полость, ну и, конечно, одновременно тут крайнее изъязвление полости рта. Запущенная картина, которая требует соответствующего лечения. Конечно, лечение будет не краткосрочным, долговременное лечение, потому что тут глаз воспалён, воспалены слизистые оболочки, конъюнктива, воспалено третье веко. С левым глазом такая же картина, срослось полностью, офтальмоувеит пошёл, дальше развивается. Ну и, конечно же, всё истечение, которое идёт с глаз, попадает в носовую полость, и носовая полость тоже воспалена. В общем, такая картина, которая требует пристального внимания и соответствующего лечения. Из йӀовхал дӀайоаккхаргйолаш маьхе яздаьд вай, маьхе детта деза да хӀара дийнахьа, цкъаза мах тохаш, бӀаргаш закапывать деш. Из болх дӀалелабойте, чехка ма тоӀаде циска. Да, да. Иштта шловач. Эхь, яц. Со шорта, валла, ца яхача, моттиг йола. Цискашта малагӀа лазар хила тарлу, царга мишта хьежа веза, малагӀча молхашта дарба эш белгалдар лору. Лела моттиг циски дом болаш дале, ара лелаш дале, е котельни дале, дом болча ца леладайтаре, шийла йоацача метташка. Кора юхе, наӀара юхе ца алийтаре. Уж цискаш, цар Ӏам дикагӀа царна хет, шоашта мух хьатӀакхийтача. Цудухьа наӀара юхе додаш Ӏа, Ӏодувш аьле, кора юхе хулаш, арахьежар да хьо, тӀаккха кора, мы знаем, юхе да уллаш да циска, массахана сквозняк хул, наӀара юхе сквозняк хул, из цунна геттара дика яц. Гаьна даккха деза кора наӀарагӀа. Иштта из лечени чакхъяьнначул тӀехьагӀа, цхьан кӀирнах, из лечени яьчул тӀехьагӀа ма тоӀаде аьнна хет сона, Дала аьнна дале. Ший циска лорагдола къовсам зенаяр йоллай Хьава. Аюп хьайбашта дика хьожаш хилар, из балхах дика кхеттар а даьржад Шолча-Хьарал арахьа а. Дукха нах хул из волча, шоай цӀагӀа леладу хьайбаш дӀахьокха баьхка. МагӀалбикера да ер. Место жительства МагӀалбикера я укхун. Цига хьона иштта базар тӀа когаш лаздаь, кагдаь, цига колгал бӀеха техаш, шийх Ӏехаш лелаш тха йиша чудоаладаь, цига базар тӀа латт из. Даьла ший духьа чудугаргда-кх аз ер аьнна. До этого шоашта могар даьд лечени, из хӀама хулаш хиннадац. Телефон теха, укхаза сайна еш лораш болга ха а ховш. ДӀа аьнна, хьал укхаза хьалдоаладе кӀориг. Укхаза дика лораб уж шоана. Иштта Аюп яхаш ва аьнна, аз хьалдоаладайтад. Ецис кӀориг. ХӀанз Аюпас хьогга цхьа кӀира хьалха, да, дей 10 хургда-кх. Хоза укхун чӀоагӀа хьона цхьан-шин сахьата ваьлар дӀакхача. Укхун чӀоагӀа хоза дарба даь цӀадахадар ер. Ӏа ца ловш хьона, ког е ког Ӏоловзаш ба. Е цхьа кӀезига цхьа иштта из дер да. Цудухьа хьона бӀаргаш а меттадаьхкад, лергаш а, короче, чӀоагӀа дика хиннад ер. ХӀанз е йиӀиг садаккха, укхаза садаккха ца вуташ, укхун са йиша йиӀиг ер доаладеш енар. Юхадаьхкад-кх укх когага хьажийта хӀанз укх кӀорига. Бакъдар хьона дезий, Аюп укхаза волга сона хайна дукха ха яц, чӀоагӀа дика хет сона ер укхаза волаш, чӀоагӀа дика. ХӀана аьлча сона вовза дукха ха я Аюп, дика лораву, дика кхеташ ва. ТӀаккха хӀанз тха цисках хов сона дика кхеташ вола. ДӀахо хоза дирзад Ӏоутташ да кулг. Тхьовра техадеш хинна кулгаш. Иштта да-кх. Хьайба мара дӀадага хьай кӀориг. Ер чӀоагӀа эхь хеташ цис кӀориг да. Мел хала гӀулакх дахьаш саг варах, цун гӀо де хьож Аюп. Ший болх дика ховш, дог лазаш хьабеш ва из. Иштта цун мах оттабеш, раьза болаш ба нах а. Иштта лаборатори ях аз, Аюп, ер лаборатори хьалкхувца дезаш укхаза дарба дулларгдарий ахьа? Я имею в виду, иштта эттад из деш хилча. Эттад, конечно, дулларгда. Дулларгдий? Ну, операци езаш хилча, вот это, ХӀанз, к примеру, хӀанз кӀоригаш я хьона или котамаш я хьона, цхьа укхийт. Леш латт, царна дӀа хьа лора хьа мел яха дарба хьадаьд, но улучшени яц. ТӀаккха укхаза хьавеча лаборатори хьалхьежа ва хьалгӀо яьле. Цига ваха ца везаш, укх чу дарба хьадийша йолаш дий, хьажа йиш йолаш? Дарба Ӏоязде да, дарба, ну, уж тӀа дац, котамашта малагӀа дарба де деза, Ӏоязде Вот, да. Иштта из ях аз. ХӀа, малагӀа дарба, из язде точно, из ховш хилча, из диагностика ховш дика да-кх. Дала сагӀа долда, Везан Даьла. Ер болх яхар чӀоагӀа дика болх ма бий ер, маьл хургболаш болх ба. Ну, дестан кӀезига чудахад, маржа дӀаяьнна моттиг гой. Дестан дӀадаьнна. КӀезига дестан дӀадаьнначул тӀехьагӀа цо когаш маржа санна хьадел тарлургда. Ну, ер моттиг хьалха кагъяь хинна, тари кагъяь хиннача тӀа вай дийца, хьалха дийцача тайпара. Ну, кӀеззига ер дӀайийрза яьнначул тӀехьагӀа мара цо Ӏооттабергбац. Ер йист латтарагӀа маржа цепляться дац, цудухьа Ӏоловза хилар цунна такого. Активно ба. Ер геттара дика хиннаб, хьалха хинначоа юхе. Дика хьажаб ераш. Дика тоабан. ХӀама ма ю, ловза ма ловз, уда ма уд, лакхе диван тӀа ма Ӏа ма дижац. Дика Ӏомадаьд оаш. Ну, ший доагӀар ховргдолаш да. Ховргдолаш да. Ер шин кулг тоабен дӀадолалу, о, фу дергда из, о. Дика хӀама да, Дала аьнна. Балха говзал лакха йола, хӀама хатта атта вола саг накъавоал. Цу мо чу нах хьабу шоаш мо бола дика специалисташ. Пхьарнаькъан Эсет укх стационаре болх беш йола кхо бутт ха мара еце а, Аюп бахьан долаш ший хьатӀаийца болх бизза кхоачашбе оттабаьннаб цун. Аюп Умарович вий, чӀоагӀа дика лор ва ер. Болх безаш ва ер. ЧӀоагӀа ер мо болхло я. Вай Ингушете хилар доккхал де дезаш да. Ер дешархошта хьехаш волча хана масса волча сага, студенташта, масса болчарна чӀоагӀа везаш а, лоархӀаш а хиннав ер Аюп. ТӀаккха хьона укхаза ер болх беш мел волча хана, хӀанз укхаза хьа мел воагӀаш вола саг хоза хеташ воагӀа укхаза, чӀоагӀа дика хеташ воагӀа хьа мел воагӀаш вола саг. Укхо еш йола лечени, дарба, хӀанз е молхаш, масса молхаш, е вакцина дукха ма йий, эшаш хулаш а, йоацаш хулаш а. ТӀаккха хьона укхо хьона йоацараш олаш еш хьона, укх масса долча цискашта, жӀалешта, говраш, дукха устагӀий, дукха хул укхаза лозаде, доаладеш. ТӀаккха хьона е мел эшаш йола молхаш укх Аюпас олаш я укхо ераш, йоацачара массанахьара хьаяхьаш, массайолча аптеке хьожаш. ДӀахо тхо даха хилар говраш лелача ферме. Цар могашал, уж низ болаш хьайбаш дале а, тӀахьожам бе безаш а дарба эшаш я. Наькъа долхаш ший балхах дийцар Аюпа, цунна из хало хеттац, салоӀам хет. Вай университет, Буро тӀара Горский аграрный университет, болх беш хиннав со, преподавать деш. Ветеринарный специальность хиларах сай узкая специализация, анатом, хирург, из болх лелабе вӀаштӀехьадаьннад са. Хьалхарча заман хала бар из бе, тахан болх бе аттагӀа да, хӀана аьлча, дӀа-хьа ваха УЗИ яккха, рентген яккха, хьалха из мо хӀамаш дукха дацар, дукха леладацар. Тахан мо дукха обращенеш, нах кӀезига къахетаме баьннаб, хьайбашта чӀоагӀа къахетаме ба, леладе безам болаш ба, валла цӀагӀара дараш доахан деце, экзотически дараш, зоопарковый хьайбаш, звереш лелаеш моттигаш я. Шера ца ухе, шин шера, кхаь шера юкъе конференцеш хул, Черноморская конференция, международная конференция Черноморская, седьмая, восьмая, девятая конференция шу йолча хана цига участие принимать даьд аз ваха. Са къирдаме участие яр, хӀана аьлча, ну, цу хана ковид хиларах яр из ха, Германера, Францера, Америкера баьхка специалисташ, ший переводаш йолаш, шоаш деш бола дарба, мала молхашца цхьана атта дарба де вӀаштӀехьадоал, внедрять де, шоай продукци выставлять деш, шоай моттиге чӀоагӀа интересно моттиг яр, хӀана аьлча это обмен опытом мо российски бараш специалисташ, арахьара хьатӀабаьхкараш, кхыча паччахьалкхера хьатӀабаьхкараш, дискуссионный залашка Ӏохайша, дехьа-сехьа вопросаш дӀа-хьа телаш. Са къирдаме хилац из, валла хьона хьалха ца хеза хӀама, хьона хьагучадоаккхаш хилча. Иштта болх лелабе вӀаштӀехьадоал тха. Ӏан заман цхьацца лазараш хул хьайбашта, говраш сица ца хулаш. Иштта эшаш дарба деш а, профилактика еш а къахьег Аюп. Цунга ладийгӀача дукха хӀама хьахов. Хетаргахьа, саго професси хоржаш, Аюпаца бувзам хилча, тийшаме хьайбай лорхалар хоржаргдар цо. Болх безаме а, къахьегам пайдане ба, из хьабечо дегчура беш хилча. Очень много, ихе хьаяьккхача хургда хьона, очень много личинок оводовых болезней, которые передаются через кожу, потом они проглатывают эти личинки, появляется овод в желудке. Лазараш гучадоал тайп-тайпара я. БӀаьсти цхьа лазараш да, Ӏай цхьа лазараш да. Эхкий, фашкарго церг еттача хана кхыдола лазараш хул. ХӀанз вай цига латташ жӀо хуло, фашкарго церг етташ хӀанз нийслуш я. ХӀанз дикка дӀанийсъелча, хьажача, укхун дегӀа йоккха хургья фашкаргаш цергаш етташ. Цо церг техачул тӀехьагӀа, церг техар сел новкъа дац, но цу фашкарга доаллаш дола лазар, из ун лазар да, пироплазмоз оал цунах, цар фашкарга цани из лазар дагӀа-дагӀа, цо теха церга цани ун цӀийча дӀачудосс. ТӀаккха цӀийча нани хул. Нани аьлча, из пироплазмоз я-кх уж. Цо мел дола цӀий хьакоачдий, дегӀа тӀа мел дола клеткаш йий, са даккха ца могаш, цӀий малокровие хилий, из говр ца могаш хилий, геттара халча отт. Из лазараш вайцига каст-каста хулаш да, говрашта, особенно бӀаьстен юххе, начиная март, апрель бетта дӀадолалу уж. Из лазараш хургдоацаш детташ, ший мехий де, ший ханна детта дезаш да. Но тайп-тайпара, аьнначо вокхо, цхьанне аьннад, вокхо аьннад, аптеке латтачо аьннад, аьнна ца тӀехьож, нани дий хьажа, исследовать даь, хьагучадаьккхачул тӀехьагӀа детта дезаш нани молхаш я уж. Мурзбекнаькъан Аюп дукхача наха накъавоалаш, ший балхаца хьайбай а, цар доалахой а сатийдеш, ветеринарни даькъ тӀа боккха пайда бахьаш говзанча ва. Цул совгӀа Далла деза лаьрхӀа да хьайбашка хьажар, царна доал дар. Кхоачам беш, кийчдеш да докъар, геттара бӀарг тӀалаха, цӀена, тӀоада ца деш, тӀоада даьчул тӀехьагӀа докъа даь, е вартаса доацаш хила деза. ХӀана аьлча цул Вартаса, например, йол хуле яхь, ча хуле яхь, цунца геттара дукха лазаш да дувзаденна кер дӀалоацаш, кираца отравлени хулаш, бегӀа отравлени хулаш, цу мо лазараш бажан хьалдалийтац, бажан тоадалийтац, диа хӀама ловш хилац. Цудухьа наьха санна зем болаш хила деза из леладеш дола доакъар. Мала из дале а, е шийла сийлас яле а, е хьакъа буц яле а, йокъа, докъа даьча дале а, и так далее. Комбикорм шоаш хьаеш яле нагахьа санна тайп-тайпара йоагӀаш йола боарам царна ший зерновой смесь, доагӀаш дола тух, йоагӀаш йола мел теха, тӀаккха хул цунах комбикорм. Просто вӀашагӀъяь кхаь-диъ тайпара зерно, кормовое зерно хиннад аьнна, е фуражное зерно хиннад аьнна, цунах комбикорм хилац. Комбикорм я из, цун мел эшаш йола полноценный витаминаш яле, микроэлементаш яле, макроэлементаш яле, кальций, фосфор, мел юкъе йолаш. Из дале, ший доагӀача тайпара хила деза. ТӀоада ца еш, вард ца тосташ, къайла хила еза, бажан тӀакхоачаш доацаш моттиг хила еза цунна. Цудухьа иштта зем болаш ший леладеш дола доакъар леладой, доахан Ӏан замангахь лазар гучадаргдац, эхким даже дӀа ма ваха ераш, дукха мел дараш. Из моттиг лораеш, массахана бӀарг лоаттабеш хила еза-кх из. Ший атта боацача унахой лазар бала кхетадеш, цар хьал могашал тоаеш волча лоро беш бола болх мах баь ваг воацаш боккха ба. Дала ший дарбанца еш йола атто диканца юхаерзайойла Аюпа, из санна тешаме къахьегача наха а.